punya Pikan nggak beberapa barudak umur genep tahun sangkan tulum menggis nalika nyorang vaksinasi covidVID-11 Poles juai nyayagaken sejumlahing badut anu mirupaan polisi.ta ketakkte kawilang efektif lantaran katten arang langka anulummengis nalika disuntik vaksin. Eta budak Wanoja umur genep tahun tehh terus nykahan jarum suntik sanajanges di Baturan ku Indungna. Eeta Budak tehh tetap mugen diuntik vaksin COVID-18. Sa tas di beberapa kubaut 2an anunya rupaan polisi pemustunganlah eta Budak teh leah diuntik vaksin sinova. Gebiar vaksinasidina Awa Ta 2022 Dimopoes Cimaiteh ngaupgen berdak umur genep tahun kalhur. ta diorang sangangkan kau Hontalhood immunity piken barudak sangkan bisa ngalakonan pembelajaran tetap muka 100%. Ayana eta badut-barut anu nya rupaan polisi teh bisa ngahibur barudak, anu tedaik divaksin,lian tijetu sangkan barudakktecareik atau malabur nalika divaaksin copI18. Satu, sekarang memang wajib ya untuk bisa pergi kemana-mana dan terutama untuk sehat. Ya, kami sebagai orang tua ingin anak-anaknya sehat terus. Insya Allah kita nurut program pemerintah. Apalagi melihat sesuatu yang asing bagi dunianya atau dari pikirannya untuk itu, kita hadirkan hidup ini. Misalnya dia belum nangis, kita sudah hibur dulu. Jadi kalau hatinya senang, pikirannya seter, tenang, jiwanya tenang, dan timbul rasa imunnya yang kuat jadi pada waktu di suntik dia tidak akan nangis. kalaupun ada yang menangis, tidak masalah, tetap badut menghibur. Kiwari angka vaksinasi COVID-19 di wilayah hukum Polres Cimahi ges 80 persen lebih. Ngalibatan eta gebiar vaksinasi teh dipiharap bisa nangkis virus COVID-19 varian Omikron. Algi Muhammad Kiwari, Bandung TV.